Pepeki ni peme la so da nying da buin. Pere pinda yona chamre chashi tele shu. Nga dolen jisa botang yelo ki zinde kepe lo ma lawa chuden yin. Nga tering nga zu peme so peki keik peche che ko pe kor torte ju shugyo yin. Jer zabling ti mirik mangbo shik nga zu pepe chwe tang rikshung la ani damchu tang ne ani peki keik de kal chimbo tiki yu. Ani nga zu pepe chwe tang rikshung te nga zu pepe keik na la yu zang an chike ki miri mangbo shik nga zu pepe keik la harang kel chimbo si zang ani nga zu pepe keik chang yu. Nga zu pepe mirik shi yin zang nga zu pepe keik la takpo chia ta songgyop chia peche chia di ani nga zu lingen shik re. Tate tu su ani pepe shunu mangbo shik ani chike keik la donang che te ani nga zu pepe mirik ki keik te ani nyamcha jobe nyinga yo zang nga zu changme mikse donang che ko ba te ani nga zu pepe keik di kang mang tu tu gyab ko re. Ani kyami pyo jenzul chebe che la ani pyo nang la ani kyami keki ani shukin tepjang anzo pyo kiki nyamcha do batar dega chibo mai ba ani chi gyalkap ki nang la ani dada chi gyalkap nang la ani pyo mi yo ba nang ani deda gyalkap deda ki ani keki shukin tepne anzo pyo keki de nyamcha do ki yo. Ani kalsi ta zabling nang la ani nga zo pyo mi shebe mi de ko na ani pimi shepe mina di ne ko na ani nga zu sang me kang mang thup thup ani peki ke peche che ko ya dang ani kang mang thup thup ni so so pin che dang ani so so nang mi dang den zu la chung chung ne peki kyap chu ko dang puik chung lop lo ga dang ani peki lo yu she dang ani pepe demo den chu ya dire ani thade to ani changme nga zu peki changma kya dang ani kyun to puik peche dang ro na shu yin tuje che